Kapo Sii, meie inimene ja Mario ja Sam agent, sa Rikret Nina ja tundsid ära selle keele või tundnud, et siiski need, kes ei tundnud, siis need laused, mida ma siin ütlesin, olid siis, et tere, kuidas sul läheb, minu nimi on Mario ja ma olen kinnisvaramaakler, et loodame, et tuli enam vähem korrektselt välja. Ja miks ma siin, ja mis keeles see siis oli, see oli loomulikult horvaadi keeles ja üllatus selle video korteri videotuuri teema siis Horvaatias, Rijeka linnas. Ja ei, ära arva, et ma siin nüüd siia olen kolinud ja siin kinnisvara müüma hakanud, aga õnnestus see aasta ikkagi väike puhkus näpistada. Ja rannas on käidud, linna peal on käidud ja mõtlesin, et ühe kena külaliskorteri videotuuri peaks ju ka ikkagi tegema, et natukene ennast soojas hoida. Et kui tagasi Eestisse jõuan, et siis uue ja värske hooga kinnisvara videosid edasi teha. Ja vaataks natukene siin selles korteris ringi, et siin on võibolla justki mõndagi erinevat, mõndagi sarnast Eesti korteritega, et ise olen ka siin mõningaid kortereid renoveerinud ja siin vaatan ka sellise pilguga, et kuidas miskit lahendatud on ja et missugused on erinevused ja mis on mingites asjades mingit snitti võtta. Ja vaatame siis seda ühe magamistoa ja köökelutoaga korterit lähemalt, mis mina siin tähele panin. Et oleme siin olnud nüüd siis viis ööd, oli see siin siis meie siin üks põhistaape ja sai täitsa koduselt siin ennast tunda. Silma järgi öeldes ma arvan, et see korter on kusagil 32-35 ruutmeetrit. Ja sulle üks Viktoriini küsimus ka, et mis sa arvad, mis on selle korteri hind, et omanikuga sai siin põgusalt vesteldud. Korter asub uuemalt sorti kortermajas, täpselt vanust ei tea, aga pidi uus maja olema ja alt trepikojas ka A-klassi ja energiaklassi märgisilusti olemas. Ja korter asub 15 minutit bussisõitu linna ja 30 minutit jala või 10 minutit autoga randa. Nii et video lõpus ütlen korteri hinna ka, et nii kaua saad nuputada. Aga siin nagu sa näed, siis alustame siit välisuksest ja teeme ikka siin, vaatame korralikult üle, kuidas siin siis need uksed ja asjad ja süsteemid tehtud on. Uks on korralik, peaks mainima, nagu safe uks, jäme paks metallist, korralikud lukud. Siin on meil selline huvitav lisaluk, et siin selline lisaluk, et saab siis ukse lukustada veel täiendavalt. Aga natuke trepikoja vaadab ka, ilus värske puhas. Siin on lift, maja on ma teagi 5-6-7 korruseline ja nali on selles, et see lift hakkas täna töötamast, nii et võibolla nõusti tööle, ma ei tea. Siin tunduvad olevat veemõõtjad mul tundub ikkagi. Ja siin on nüüd elektrikapp. Okei, ja lähme siis korteris edasi. Aha, on lugu kaavamine kõik, hallo. Nii, paneme selle suure korraliku massiivse ukse kinni, mis peaks olema igati elikindel, aga üllatav on see, et siin korteris nüüd viis ööd oldud, et heli kostab siit niimoodi läbi, nagu siin seina ei oleks, et kõik, mis korridoris toimub, kostab korterisse, nii et ei tea, kas tuleb siit läbi ukse või tuleb ukse kõrvalt on tühi. Mine võtta kinni. Nii, väike vanipaik siin. Super lahendus. Siia on siis pandud sügav külm. Kuna pärast köögis näitan, siis köögis on hästi suur külmik ja ilmselt millegi pärast on siis lahendatud
niimoodi, et sügavkülm eraldi ja tavakülm köögis. Aga siin on kapid ja riiulid ja super, super hea koht. Et, nii, liigume siis pesuruumi poole, aga siin on huvitav lahendus, mida Eestis ei ole. Sellist tülitit, et mina ei ole näinud, et siit tülitab pesumasina järgi pooluvõrku, siit tülitab boileri järgi ja siit tülitab siis valgustuse ja ventilaatori. Väga huvitav. Ja siin tundub olevalt küttereguleerimise pult. Et ilmselt praegu kütet järel ei ole, näitab 27,5 ja on offi peal. Et pole vist vaja kütte. Aga tsentraalne kütte pidi siin olema. Vaatan pesuruumi ka, tuleb olema. Pesuruum nagu pesuruum ikka. Boiler on huvitav. Boiler on, mulle tundub, et see on gaasipoiler, et muud varianti siin ei ole. Et siit tuleb gaasidress sisse ja boiler sealt lülitis tööle ja kohe on soe vesi ka olemas. Et selline teissugune süsteem. Normaalne korralik suur pesuruum, tussinurk. Ja siin on huvitav kapp, suur mahukas. No, mis huvitav, lihtsalt näitamiseks. Oi, mahutab väga palju, et võibolla väikest niiti võtta. Uksed nagu uksed ikka, kapist midagi siin erilist ei ole. Erilist on võibolla natukene need uksepiidad. Et uksepiidad on, lendid on siin nüüd täpselt nii laiad, kui on seiu. See on nüüd küll eripärane Eestiga, et Eestis on 10 cm ukselengid ja siis tuleb seda nurka eraldi viimistada. Aga siin kohes teises külaliskorteris, mis oli eramaja osa, kus me viibisime, olid seinad veel paksemad ja seal oli need lengid veel paksemad. Nii et tundub selle piirkonna mall olevat. Nii, läheb edasi kööki. Kööginurk. Igati tip-top, uhke mööbel korralik. Mis mina tähele panin on see, et töö tasapind on kõrgem kui meil Eestis. Mul mõõdunit ei ole, aga Eestis on 85-90. See on kindlasti 5 cm kõrgem, ma arvan. Et isegi lühemal inimesel võib siin olla natukene isegi ebamuga. Kaasi ja elektripliit. Ei midagi erilist. Ja külmik on peidetud siia, külmikusse ka. Mis siin külmikus siis on? Arvaatiast leidsin alkoholivaba õlut, ostsin head õlut ja odavat õlut. Hea olu on veel alles, odavan ära juhutud. Ja siin on vist nagu peaksele sügavkülm olema, aga tundub, et ei ole, et see on mingi juurviljade ja puuviljade jaoks, sest sellepärast see külmik sügavkülma ei sisaldagi. Astume siia kappi ka. Igati tip-top, külaliskorter, 5 päeva siin oldud, väga mugav, ahjus midagi teinud. Herutuba osa, siin on ikka seinastiili tehtud, see on tapeet, aga väga tõetruuneb välja ja annab efekti küll minu arvates. Põrandud on nagu ikka lõunamaal tihti plaaditud ja minu arvates nagu väga mõnus. Põrand on ju soe, ilm on soe, jalale mõnus. Eestis ei kujuta muidugi kivipõrandat ilma põrandakütteta ette, aga siin on minu arvates väga mõnus. No käime siis seal vaatega arutul ka ära, enne kui magamistuppa lähme. Et õnnestus siis kuidagi sellise vaatega korter leida, et siin on merevaade, linnavaade, mäevaade, kõik hakkab vaikselt loojuma. Et kolm vaadet kõik olemas.
ja omanik rääkis, et sellist merevaatega ja sellise ilusa vaatega kortereid tihti ei liigu. Et õnnestus tuli müüki, õnnestus tal see nagu ära osta. Et nii nagu ilmselt igal pool. Aga rõdu on täitsa ruumikas, laud ja toolid mahuvad ära ja kui siia korterisse esimest korda tulime, siis mõtlesime küll, et siin rõdul nüüd õhtuti küll istume ja puhkame päevasest rannast ja linnaskäigust ja teeme väiksed joogid ja väiksed söögid, aga tegelikult mis välja tuli on see, et siin maja eest läheb läbi päris tiheda liiklusega tee. Et põhimõtteliselt auto müra kuidagi eriliselt kajab siia üles, nii et mingit rahu siin rõdu peal ei ole ja meie poolt jäi see rõdu täiesti kasutamata. Vot sellised asjad tulid välja. Pildi pealt kõik ilus, merevaade, linnavaade. Kuid praktikas on müra nii kõva, et isegi ust ei saa tihti väga kaua lahti hoida, et kostab korterisse. Aha, siin ma näitan veel ühe huvitava asja ära, et Eestis on ju ka tihti probleem, et ei lubata õksuks kultrasid panna. Ja kui lubatakse, tähendab lubatakse, aga tihti nõutakse, et tuleb nad katta. Ja siin on kaada samuti ära kaetud metallvõrega. Et ilmselt arvan ka, et mingi ikkagi nõue on, et õksuskumbad tuleb kuidagi ära katta. Aga siin siis niimoodi lahendatud, kuigi ma tean, et ega neid väga vist katta ei soovitata. Aga nii on. Aknad, uksed, plastikud nagu Eestiski, kahekordsed klaaspaketid, ei midagi erilist. Ja... Aha, siin elukohas vaataks veel, mis mina veel tähele panin, pistikud ülitid, et kes renoveerib ja ehitusega kokku puutub, siis siin on väga hästi õnnestunud pistikud ilusti töötasapinna või selle telekaluse peal. Huvitav on see, et siin on vahed vahel, et Eestis ikka või tihti pannakse ühtsesse raami ja kolmene blokk sisse või neljane viiene. Ja siin allpool on siis pikendus juhe pandud ja veel mingid süsteemid ilusti siia alla kinni, et väga mõnulikikas, väga mõnus. Ja väga pistikute koha pealt ma ütlen veel seda, et väga vähe pistikuid, väga vähe, et kui keegi endal korterisele mõnti teeb, siis pange pistikuid niimoodi, et on. Ja kus siis tavaliselt pistikud on? Pistikud on tavaliselt kiivani taga. Et palju õnne, et sa võid neid ka 100 tükki korterisse panna, aga kui kõik on diivani taga, voodi taga, kapi taga, radika taga, siis ikkagi kasutada ei saa, nii et mina katsetan uut lähenemist pistikud üles diivani meetri kõrgusele ja kõik pistikud on justi mugav mobiili laadida ja iPadi laadida ja nii edasi. Ja pistikupesad on ka minu arvates kõrgemad kui Eestis. Eestis on ikkagi vist 20-30 senti äkki kõrgus, siin on 40 senti, ma arvan. Okei, magamist juba eraldi, aga igas mõnus valge, suur voodi. Noh, täitsa okei, tegelikult väga okei, et väga mõnus magamist tulevast ka igas vaade. Siin on juba suur kapp, pane kõik oma asjad sisse, kui tahad. Aga veel nii palju asju ei olnud ja veel on kapp tühi. Nii et tuur sai läbi. Mis ma siis veel lõpetuseks olen võlgu sulle vastuse korteri hinna kohta. Kui ma õigesti mäletan, siis omanik oli ostnud selle korteri mõned kuud tagasi ja ta minu arvates ütles hinnaks natuke üle 300 000 euro ja arvas, et praegu maksab see korter 350 000 eurot. Nii et minu jaoks ka väga üllatavalt kõrge hind, kuigi siin on okei ilusad vaated, et 50 000 kindlasti võib-olla ka rohkem võib selle vaate peale panna. Eelmises kohas oli meil korter, üks apartment eramajas ja seal omanik rääkis, et läheduses on üks
suurem maja müüa, mis maksab 500 000 eurot, nii et kui ma siin neid hindu võrdlen, siis suurest eramajast näiteks pool 250 000 ja see korter 350 000, siis see korter tundub üpris kõrge hinnaga. Et ka Horvaatias on kinnisvara hinnad laes, mis ma veel siin kohalikega rääkisin, et sarnane kinnisvaraturg Eestiga, et hästi palju Ukraina põgenike on ja üldiselt üldsegi hästi palju sisserändajaid on siin riigis viimastel aastatel ja need, see tendents tõstab kinnisvara hinnad üles, nii üürihinnad, müügihinnad ja muidugi veel üks sarnane tendents Eestiga, et noored lähevad Soome, Rootsi, Norra tööle, et ei ole see Horvaatia Eestist nii väga erinev midagi, üpris sarnane mulle tundus sellel reisil, kui nüüd filmi on eri välja jätta. Aga tänud vaatamast ja tore, et selle videotuuri minuga kaasa tegid ja kohtume siis uuesti õige pea, ma arvan, ma loodan Eestis kinnisvaraobjektidel ja Horvaatiast selleks korraks kõik ning dovidenia!